Wel, croeso chi ar ddechrau wsos newydd. Na, tydw i ddim wedi dianc fel rhyw droseddwr yn dianc i Sbaen i ganol yr hael. Na'r hael yma adre yn ddigon braf i ni. Ond o'n i'n meddwl gan ma dyma'r hanner canfed o'r myfyrdod yma. Byswn i'n rhoi llun newydd i chi. Mae rhain dweud mod i'n edrych fel the man from Del Monte. Ond o'n i'n meddwl, dyna ni. Mi gawn ni fwynhau'r hael heddiw. Ddoe, oedden ni yn meddwl am y Silgwyn, yn dathlu'r Silgwyn, dydd y Pentecost. Pryd mae'r eglwys yn cael dathlu dyfodiad yr Ysbryd Glân mewn ffordd newydd at bobl yr arglwydd. Rwan, mae'n hawdd meddwl am yr Ysbryd Glân mewn termau spectacular. Oherwydd, wel, pan ddario ddisgyn ar yr apostolion yn yr ystafell, wel, mi oedd hi yn spectacular. Oedd na sŵn mawr fel gwynt yn rhithro. Mi ymddangosodd tafodau o dan a geistedd ar ben bob un o'r disgyblion, a dyma nhw'n mynd allan ar dan i droi Jerusalem ar ei ffenni lawr. A waith i ni gyfadde, tydi'n bywydau ni fel arfer ddim fel yna. I ddweud y gwir, mi fydde llawer ohono ni wrth yn bodd, tasan yr yw arwyddion yn ymddangos, i ni sy'n bregethwyr, be well mewn dyddiau lle nad oes llawer o bobl yn gwrando arna ni. Na rhywbeth fel hyn yn digwydd. Mi fydde'n sêl ar yn gweinidogaeth mewn rhyw ffordd. Rhyw arwydd clir nad ydyn ni'n rhedeg yn ofer. Ac i bob un sy'n dilyn Iesu, mi fydde'n gadarnhad o'n ffydd ni mewn dyddiau lle mae efengyl Iesu Grist dan gwmwl ac anffyddiaeth yn rhemp yn gwlad ni. Ond mae'n amlwg mae rhyw waith anarferol oedd y diwrnod hwn yn Jerusalem. Ac fod na gyfnodau pan mae Ysbryd Duw wedi bod ar waith mewn ffordd hynod ar ymys, adegau dyn ni galw nhw'n ddiwygiadau neu'n adfywiad ysbrydol. Eto rhan fwyaf o'r amser, mae'r ysbryd yn gweithio'n llawer mwy tawel. A ddewid Iesu, a dyn ni'n gwybod fod Iesu'n cadw ei addewidion, oedd fe ofyna fi na'i'm tad, ac fe rydd ef i chi eiriolwr arall i fod gyda chi am byth. Ysbryd y gwirionedd. Ni all y byd ei dderbyn ef, am nad yw'r byd yn ei weld nac yn ei adnabod. Rydych chi'n ei adnabod. Oherwydd gyda chi mae'n aros, ac yno chi y bydd. Ni adawaf chi'n amddifad, fe ddof yn ôl ato chi. A cymaint y gallen ni ddweud wrth feddwl am a ddewid Iesu fan yma. Mi fydd presenoldeb yr Ysbryd Glân efo disgyblion Iesu fel cael Iesu ei hun efo ni. A daw, nid i ymweld, ond daw i aros, i wneud i gartref gyda ni, yn wir ynom ni. Dwi wrth y modd efo'r enw mae Iesu'n ei ddefnyddio am yr Ysbryd Glân. Mi oedd William Morgan yn ei gyfieithu fel diddanydd. Mae'r Beibl Cymraeg Newydd yn defnyddio'r gair eiriolwr. Ond fe allan ni gyfieithu'r gair Groeg, parakletos, fel un wedi'i alw i'n hymyl ni. Un wedi'i alw i fod wrth yn ochr ni. Rwan, mae werth cofio mae rhai sydd wedi credu ynddo. Rheini sydd yn cael yr addewid yma gan yr arglwydd Iesu. Ond gadewch i ni feddwl yn ymarferol, beth mae hyn yn ei olygu ni os da ni'n rhai sydd wedi adifarhau am yn beia a rhoi'n ffydd yn yr un ath i'r groes yn mwyn ni. Mae gynddon ni un efo ni, bob amser a thrwy'r amser. Mae'n ddiddanydd i fod yn gysur a chymorth i ni. Mae'n eiriolwr i ofyn gan y Dduw'r Tad am y bendithion a'r maddeuant sy'n mynd i'n cynnal a'n cadw. Mae ynom ni mwyn rhoi ni'r nerth a'r diogelwch rydyn ni angen wrth i ni ddilyn yr arglwydd Iesu Grist. Heddiw, bydd rhai ohono ni'n cael diwrnod anodd efallai. Bydd y lockdown yma bod o'n dechrau cael ei ryddhau yn boen ar yn meddwl yn ysbryd ni. Bydd rhai efallai yn wynebu afiechyd, bydd rhai yn wynebu cyfnodau dwys oherwydd colli gwaith neu gwahanol resymau.
trowch at eich diddanydd. Ac fe fydd yn deud wrthoch chi, dwi'n gwybod bod hi'n anodd arna ti heddiw. Ond dwi yma i dy helpu di, drwy'r cwbl fydd rhaid i ti wynebu. Dwi ti ddim ar dy ben dy hun, oherwydd mi nath Iesu addo na fydde ti'n cael dy adael yn amddifad. Ac felly ar ran Iesu, dwi yma, yn gwybod am dy strygl, yn gwybod am dy wendid. Gad i mi dy helpu di. Bydd eraill ohono ni efallai'n crwydro oddi wrth ffyrdd yr arglwydd heddiw. Pryd hynny, cofiwch fod yr ysbryd yn ymyl eich helpu chi. Bydd efallai'n sibrwd yn eich cydwybod. Neu efallai bydd yn gorfod codi lais a daw fel seiren car a heddlu i chrybuddio i droi yn ôl o llwybr ofer. Ond i bawb sy'n gadl iddo fo ddod, mae'n dod fel seiren ambulans i'n dwy'n ni nôl at Iesu, i adfer yn llwybrau a'n perthynas efo fo. Ac efallai fod na rai o'noch chi sydd erioed wedi profi gwaith yr ysbryd yn eich bywyd fel hyn. A byddwch chi fel y dyrfa yn Jerusalem yn gofyn, beth o nawn ni? Byddydodd Iesu y byddai'r ysbryd yn argyhoeddi rhai nad oedd wedi credu ynddo fo, o bechod, o gyfiawnder ac o farn. A mi fedrwch chi anwybyddu hynny a rhedeg i ffwrdd. Ond bydd hynny fel anwybyddu'r meddyg pan mae'n deud wrthoch chi fod clefyd marwol wedi gafel yno chi. Ond os newch chi wrando, os newch chi gymryd sylw, bydd yr ysbryd yn eich troi i edrych ar Iesu ei hun. Pan ddaw'r eiriolwr a hanfonaf i atoch, medde fo, oddi wrth y tad, sef ysbryd y gwirionedd sy'n dod oddi wrth y tad, bydd ef yn tystiolaethu amdana fi. Ac wrth i chi edrych ar Iesu yn y goleuni mae'r ysbryd ni roi i chi, daw'r gwahoddiad i chi fwrw ei hun ar ei drygaredd. Trygaredd yr un a ddywedodd, ni fwriaf allan byth mor sawl sy'n dod ata fi. Gadwch i ni weddio. O Dduw ein tad, da ni'n diolch nad wyt ti ddim wedi aros yn bell oddi wrth ein byd. Mi ddys ti'n agos yn yr arglwydd Iesu Grist ei hun, pan ddoth dy fab tregwyddol i'r byd er yn mwyn ni. Ac rwy ti ar ôl i'r mab ddychwelyd i'r nef, a rwy ti wedi anfon yr ysbryd i fod efo ni. A ti ddim wedi galw'r ysbryd nôl i'r nef. Diolch ti o Dduw tad. I ni sydd yn credu gad i ni heddiw fyw yng ngoleuni'r ysbryd glân. Gad ni sylweddoli fod yn byw wedi gwneud i gartref yn calonau ni. A gad i ni bob amser roi lle i'r ysbryd yn harwain ni. Ac i rai sydd heb eto, ddod i berthynas fyw efo ti o dad. Os gwelid i fod yn dda, neu di anfon yr ysbryd i argyhoeddi, ond hefyd i droi golwg ar Iesu, iddyn nhw edrych ar ei wyneb o yn llawn a gweld yn yr un maen nhw'n ofni fydd yn ei barnu nhw, a mae'n adrygaredd a gras ar gael. Amen. Wel, gobeithio cewch chi ddiwrnod da yng nghwmni ysbryd glân Duw. Dan eich bendith.